My name is Gabriel S. Tolentino, 9 years of age. I was born in Manila, July 7, 2004.